Къэтынэу зэлъэпкъэгъухэм тызэхахьэмэ, Тыркуем щылъытэгъэкӏуатэ. Къалэу Бурсэ епхыгъэ адыгэ къуаджэхэм мы сикӏогъум сащыӏагъ, адэсхэм нэӏуасэ сафэхъугъ, ящыӏакӏэ зэзгъэшӏагъ. Ащ фэдэу сыздэхьагъэхэм ащыщ къуаджэу Гувем. Хэкум къикӏыгъэ хьакӏэ къакӏо заӏом, къоджэдэс бзылъфыгъэхэр зэрэугъоихи пщэрыхьагъэх, лъэпкъ шхыныгъоу янэнэжъхэм, янэхэм арагъэшӏагъэхэр къашӏыгъэх, хъулъфыгъэхэм унэгъо хъызмэт зехьакӏэу яӏэр къаӏотагъ. Ау ыпэрапшӏэу къуаджэу Гувем зыдэщыт чӏыпӏэм игугъу къэшӏыгъэн фай. Къалэу Бурсэ Истанбыл сыхьатитӏу гъогу фэдизкӏэ пэчыжь. Къуаджэу Гувем, Бурсэм анахь пэӏудзыгъэ чылэу иӏэхэм яз. Къушъхьэ гъогу зэжъукӏэ сыхьатитӏу фэдизрэ удэкӏуае. Гувем абдзэхэ къуадж. Хэкум абдзахэхэм чӏыпӏэу аубытыщтыгъэм фэдэу тырку чӏыналъэми псэупӏэ щыхахыгъагъ. Ау адыгэхэр зэу мыщ къэкӏуагъэхэп, мы чӏыпӏэм къынэсынхэм ыпэкӏэ пчъагъэрэ кощыгъэх. Ау итеплъэ хэкур угу къыгъэкӏэу къушъхьэ чӏыпӏэ дахэм нэужым къэтӏысыгъэх. Адыгэхэм хэкур егъэзыгъэкӏэ къызабгынэм ыуж зы чӏапӏэ щыгупсэфынхэм теубытагъэу къуаджэ агъэпсыным ыпэ пчъагъэрэ кощыгъэх. Гущыӏэм пае, мы къуаджэу Гувем дэс адыгэхэр хэкум ыуж Югославием кӏуагъэх, етӏанэ Бурсэм пэмычыжьэу зы чӏапӏэ, чӏы зэщизым къыщыӏыстыгъагъэх. Ау ари ашӏогупсэфыгъагъэп ыкӏи къушъхьэм лъагэу дэкӏуаехи мы къуаджэр агъэпсыгъ, 1143 илъэсым щегъэжьагъэу мы къуаджэр къушъхьэхэм лъагэу ахэсэу мэпсэу. Чылэм икъэбар къаӏуатэзэ къоджэ тхьаматэм ыкӏи мыщ дэс нахьыжъхэм сыкъыщыращэкӏы. Хьаткъо Хъусен ежь иныбжьыкӏэгъум япсэукӏагъэм, джы непэрэ ящыӏакӏэм ягугъу къешӏы. Лэжьыгъэ тшӏэщтыгъ, коц тшӏэщтыгъ, хьамцӏый тшӏэщтыгъ, тыгъэгъазэ тшӏэщтыгъ, натрыф тшӏэщтыгъ, джэщы тшӏэщтыгъ, былымы сеплъыщтыгъ, мэлы, чэмы. Элэхэ джэщыдымыщыцӏрэ сеплъыщтыгъ яни. Адыгэ къоджэ шъыпкъ. Адыгэ къоджэ шъыпкъ. Ныбжьыкӏэхэр дэса къуаджэм? Ныбжьыкӏэхэр ай фэдизэ ныбжьыкӏэ бэдэдэ дэсэп. Къыдэнагъэп яни. Ихэехыгъэхэр зэпстэури. Herkes иӏиши иӏэнатӏэ хьалыгъу зыщыскытерым кӏуагъ herkesыр. Фабрикэ мокӏ gitmişler. Тэ тыкъэнами. Хъусен итэтэжъ мы чӏыналъэм къэкӏогъагъэр, ау ащ нахь куоу тарихъ нэкӏубгъохэр ышӏэжьыхэрэп. Нахьыжъхэм хэку икӏыжь гугъэузым игугъу ашӏынэу якӏэсагъэп, нахьыкӏэхэри ащ игъэкӏотыгъэу кӏэупчӏэщтыгъэхэп. Ситэтэжъ къэкӏуагъэр. Хэт? Тӏыхъуцӏыкӏу Исмахьил аӏощтыгъ. Тӏыхъуцӏыкӏу Исмахьил аӏощтыгъ, ситэтэжъ. Къэошӏэжьа о? Сэ сшӏэжьырэп. Къоджэ тхьаматэу Цумбэхъу Щэрифи итэтэжъэу Цумбэхъу Нэшхъожъ хэкум къызэрикӏыгъагъэр къешӏэжьы, зы тхылъи ячылэ итарихъ фэгъэхьыгъэу къегъэлъагъо. Мы köy апэ апэ къызэкӏохэм япэ дэдэ къэтӏысыгъэр Махьамут Махьамут ицӏэр япэ Щынахъомэ ащыщыгъ. Ары мы къуаджэр зыгъэпсыгъэр. Ары, ары. Таущтэу къэкӏонэу хъугъэха? Япэ къызэкӏохэм Къэрэманым дэтӏысхьагъэх. Тэдэ? Къэрэманым. Къэрэманым. Бэ базэ бэ дэс аӏозэ ми къыдэкӏыгъэх. Сыд фэдэ лъэкъуацӏа мыщ дэсхэ? Бащ дэс, Хьакъушъу дэс, Цумбэхъу дэс, Ыкъуанэ Елыехъо дэс. Щынахъо дэс. Джащ фэдэу къэткӏухьэзэ Хьаткъо Хъусен иӏэгу тыкъэсы. Коны, фыркъуалъэ, адыгэ хьаку, пхъэ гъэтӏылъыпӏэ зэкӏэ зэготэу ӏэгум дэтых. Шъыпкъэ, коным ыкӏи фыркъуалъэм джы унэгъо хъызмэт хьап-щыпхэр арылъых, былымхэр Хъусен ыӏыгъыжьхэп. Къакӏо, къеблагъ. Мы унэр хэты ышӏыгъ, Хъусен? Унэр сятэ ышӏыгъ. Уятэ ышӏыгъ? Сятэ ышӏыгъ. Илъэс тхьапш ыныбжь мы унэм? Мы унэм илъэс тӏоӏищэ пшӏыкӏутфэ ыныбжь. Мы къыготыр фыркъощ. Фыркъощэ сыд? Бэсми. Гурхъощ. Заман, заман, фыркъощ. Уазэхэр, мазэхэр ира. Уазэхэр, мазэхэр итэлъхьэх. Хьакур хэты ышӏыгъа, Хъусен? Хьакур тиунэ исым ышӏыгъагъ. Ежь-ежьырэу ышӏыгъагъ, Ежь ара ышӏыгъ. уишъхьэгъусэ? Ежь ышӏыгъ хьаку. Тигъаплъезэ кӏо. Хьалыгъу щытэгъажъэ, яни. Илъэс тхьапш хъугъэ зышъушӏыгъэр мы хьакур? Мы хьакур зытшӏыгъэр илъэс тӏои мэхъу. Илъэс тӏокӏы мэхъу. Мыщ фэдэу зи къемыхъулӏэу щыт. Зы цыкъо къехъулӏагъэп, тэгъэбылъы щыт яни. Ялъэгъугъэу тэ тапэ щыӏэхэмэ, тенэхэ титэдэдэхэмэ ялъэгъугъэу яшӏыгъэу, джай теплъыкӏыгъэу къэтымыгъанэ тшӏыгъэ яни. Гувем нэбгырэ шъитӏу фэдиз щэпсэу. Цӏыфыби дэкӏы, къэлэшхохэм макӏох, ащ къыданэх, ау къуаджэр нэкӏэп, унакӏэхэр тыдэкӏи щыолъэгъух, жъы дэдэхэри ахэм къаготых. Гувем ублэкӏэу нахь удэкӏуаемэ, мрамор зыхашӏыкӏырэ мыжъо къыщычӏахы ыкӏи ащ екӏолӏэрэ пстэури мы къуаджэм зэпырэкӏых. Ежь къоджэдэсхэм ащыщхэри ащ щэлажьэх. Фэдэ чылэ цӏыкӏухэм тучан адэтэп, ау Гувем зы тучан цӏыкӏу щэлажьэ, мыщ фэдэу цӏыфыбэ зэрэщызэблэкӏырэм ихьатыркӏэ хьабрашъохэм ятучан зэӏухыгъ. Мыщ ыуж Шэуджэнхэм адэжь тыкӏуагъ. Хьэблэ бзылъфыгъэхэр зэрэугъоигъэхэу ащ къыщытажэщтыгъэх. Бысымгуащэу Нурджан игъунэгъухэр, ипшъэшъэгъухэр игъусэхэу адыгэ шхыныгъохэри, тырку ӏэшӏу-ӏушӏухэри ашӏыхэу тырихьылӏагъ. Мары пхъэ машӏо зэкӏэблагъэу мэсты, псыри къэжъо, хьалыжъожъыери ухъумагъэу щылъ, зэдэгъэпкӏэгъахэу бгъэжъожьын къодыеу тырихьылӏагъ. Мыщ фэдиз хьалыжъожъые шъушӏыгъа ара? Мыщ фэдиз тшӏыгъэ. Мыр гъунэгъу бзылъфыгъэхэм шъузэгъусэу зэдэшъошӏа? Бзылъфыгъэхэр, унэгъухэр зэдэтшӏыгъ мыхэр. Хьакӏэхэр къэсхэмэ ащ лъыпытэу агъэжъонышъ, стырэу ӏанэм къытырагъэуцонэу хьазырых. Псыхьалыжъу, ащ фэдэу мыщ Тыркуем щеджэх ыкӏи ини цӏыкӏуи якӏэсэ шхыныгъу. Ау щыпс-пӏастэ зыхэмыт адыгэ ӏанэ хъурэп, арышъ, хьакум зы бгъумкӏэ щыпсыри зэрэстырэу тет. Шхынхэр аупщэрыхьэу ӏанэр къагъэхьазырыфэ бзылъфыгъэхэм къэбар гъэшӏэгъонхэр къаӏуатэх. Мэхъош Мусидэ къуаджэм инахьыжъ, илъэс тӏокӏиплӏым ехъугъ ыкӏи мы уахътэм чылэм дэхъухьагъэхэм яшыхьатыгъ. Мы коим чысэ инахьыжъ дэсыеп. Машалахь, Тхьэм бэгъашӏэ уешӏ. Шыкур Аллахьымэ. Сызэцӏыкӏум бо къиныбэ слъэгъузы мы тхъагъор Тхьэм къыситыгъ. Гувем зы гъыбзэ щыцӏэрыӏу, Нэджыбэ игъыбз. Лъэпкъым хэлъыгъэ хабзэм тетэу тхьамыкӏагъо къызыщышӏыгъэ бзылъфыгъэ ныбжьыкӏэм гъыбзэ фаусыгъагъ ыкӏи джы къызнэсыгъэм къаӏо. Мусидэ мы гъыбзэр дэгъу дэдэу ешӏэ. Зыфаусыгъэ Нэджыбэ янэшыпхъум ыпхъугъ. Ащ ышъхьэ къырыкӏогъэ хъугъэ-шӏагъэхэми яшыхьатыгъ. Сэлмыгъор къызыфыдахыгъэ гущэри Нэджыбэ пэщэ тхьамыкӏэба. Нэджыбэ икъэбар къыӏуатэу, игъыбзэ къыӏо зыхъукӏэ Мусидэ ыгу зэхахьэ. Ежь джыри цӏыкӏу дэдэу янэ дунаим ехыжьыгъагъ ыкӏи янэшыпхъум ипшъашъэу Нэджыбэ ынаӏэ атетэу алъыплъэщтыгъ. Нэджыбэ икъэбар къыӏотэнымкӏэ игъунэгъу бзылъфыгъэу Нэджыле ӏэпыӏэгъу къыфэхъу. Нэджыбэ ыцӏэ зы пшъэшъэ дахэ горэ дэсти, зыгорэ шӏу ылъэгъугъ. Шӏу ылъэгъугъ амэ янэ рити ӏасэп. Ащыгъум зырамытрэми дакӏощтыгъэхэп. Иӏанэ Мустэтезэри илъэс пшӏыкӏузым итэу Нэджыбэм готэ щытэу къакӏохизы, лӏыхэр къакӏохизы, гъусэ иӏэ, шӏу ылъэгъурэ ӏелэм гъуситӏу иӏэ къакӏуизы, ишъхьацышъокӏэ, ишъхьацыблэрхэмкӏэ яубытизы яхьыгъ. Зэхьым дэхэ-дахэ зэблэкӏхэ зэхъум ипэкӏэ гуащэхэмрэ нысэхэмрэ зэблэмыкӏ бэ щыӏэщтыгъ, зэфиӏриплъ бэ щыӏэщтыгъ. Нысэмрэ гуащэмрэ зэтӏкъуанэм фэдэ зэплъыхэ аублагъ. Иӏанэ пщыхьэшъхьэм къызэкӏожьым, хьаджыпикъухьащти имыгъотэу зэхъум, уцей дыжьыгъэп Нэджыбэм ыӏузэ риӏуагъ, иӏелэхъу риӏуагъ, иӏелей риӏуагъ. Уцей дыжьыгъэп, мыдыжьыгъэ щылъ нысэ хъущта мыр ыӏузэ иӏуагъ. Ари. Гуащэри къыфэягъэп, ара? Гуащэри фэмыями шӏэп, фэями ащыгъум гуащэрэ нысэхэрэ тӏэкӏу зэрэлъэгъу хъущтыгъэхэп. Я цыем къыпыкӏыгъ. Цыем къыпыкӏыгъ. Иӏанэ шкончи къишти зы Нэджыбэм еуагъ. Зеуэми Мыстэтезэри щыстэу Нэджыбэм блэкӏ зымыи илъакъуи къыхэхьагъ, ари къиукӏыгъ. Къызеукӏым иӏанэ гъыбзэ тыраусагъ. Фэдэ хъугъэ-шӏагъэхэр къаӏотэжьых, хэкум икъэбархэм къакӏэупчӏэх, янэжъ-ятэжъхэм, янэ-ятэхэм къафагъэнэгъэ хабзэхэм атетэу мэпсэух, мэлажьэх, ясабыйхэри апӏух. Къыкӏэлъыкӏорэ къэтынэу зэлъэпкъэгъухэм тызэхахьэмэ, Бурсэ епхыгъэ къуаджэхэу Фындыклы ыкӏи Хьаджикара тызэдэкӏощт.